Ini ada pertanyaan, kalau pilek itu keluar lendir dari hidung, ada yang encer, ada yang mengental. Kalau dari sisi akhlak apakah yang harus diperbaiki dan apa bedanya lendir yang encer dan lendir yang mengental? Kalau dari sisi akhlak, hidung itu berhubungan dengan lingkungan dekat. Lingkungan dekat itu ya bisa lingkungan di keluarga atau lingkungan di kantor. Ya, kenapa kok berhubungan dengan lingkungan dekat? Ya, hidung itu kan untuk menarik udara di sekitar kita ya. Jadi kalau sampai pileknya itu keluar lendir dari hidung, berarti di dalam itu panas seperti mesin mobil ya. Jadi mobil itu kan ada air radiatornya ya. Ya tujuannya kan untuk meredam panas mesin kan gitu. Jadi sebenarnya secara harfiah, secara fisik, jadi secara fisik Allah itu punya radiatornya. Jadi kalau ada di daerah situ panas, keluarlah lendir, dan itu dikatakan pilek. Dan pilek itu akhirnya ya jadi penyakit ya. Jadi orang yang sering pilek itu biasanya berhubungan dengan lingkungan dekat. Jadi mata ini untuk melihat, setelah melihat dia mikir, terus kok nggak cocok, akhirnya muncul jengkel, ya ngomel, jengkel, ngomel. Ya biasanya orang yang seperti ini hobinya pilek. Jadi kalau yang encer itu lebih panas, kalau yang mengental itu dia mengunci di situ ya, tapi dia panasnya nggak terlalu panas ya. Jadi panasnya itu dikit-dikit, makanya dia hanya mengunci, makanya jadi mengental. Jadi kalau yang encer itu ya panasnya kuat, terus hobinya itu memang ngomel. Jadi kalau yang mengental itu nggak keluar ya, ngomelnya nggak keluar, dia hanya disimpan aja, terus nggak begitu kuat jengkelnya ya, makanya ya mengental. Dan biasanya ya agak berat di kepala ya. Jadi misalnya kita sehari-hari di pekerjaan, terus pekerjaan nggak selesai, jadi pening, berat, emosi, ya nanti bisa muncul pilek. Ya bisa batuk, bisa pilek, atau batuk dan pilek. Makanya kalau ada orang umroh atau haji ya sering melihat batuk ya, itu salah satu hal yang dimunculkan Allah. Ya kebanyakan orang muslim itu ya biasanya nggak percaya kalau batuk itu dari akhlak yang kurang baik, itu nggak percaya. Dianggapnya ya karena cuaca ya gitu aja. Yang sering saya temui seperti itu. Nah itu salah satu yang dimunculkan oleh Allah Ta'ala ya. Itu adalah bentuk peringatan dari Allah bahwa di situ kok sampai batuk, berarti di situ ada bicara yang gak manfaat. Jadi bicaranya selama ini mungkin sering ngotot, emosi, ada egois ya. Kalau yang pileknya berarti melihat lingkungan gak cocok, itu muncul jengkelnya, terus ngomel, jengkel ngomel. Nah itu nanti pileknya encer, lendirnya encer. Nah inilah ciri-ciri orang yang mendustai Allah itu seperti itu. Jadi kalau nggak percaya batuk pilek itu dari akhlak, ya berarti ini mendustai Allah. Wa ma asobakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Apa saja musibah yang engkau terima itu adalah akibat dari buah tanganmu. Buah tangan di sini berarti dosa. Jadi orang yang batuk atau pilek itu berarti di situ ada peringatan dari Allah. Ada dosa yang belum dimohonkan ampun, ada dosa yang terus-menerus dilakukan dan belum dimohonkan ampun pada Allah, belum bertobat. Makanya diberi peringatan dengan batuk atau pilek, atau batuk dan pilek. Jadi orang yang diberi sakit itu ya harusnya bersyukur ya. Harus bersyukur, alhamdulillah, karena kalau tidak diberitahu ya jadi nggak tahu, akhirnya nggak mohon ampun kan gitu. Jadi ya harus disyukuri, alhamdulillah. Setelah itu lanjut mohon ampun,
pada Allah di titik kesalahannya dan berjanji nggak mengulangi. Kalau misalnya batuk, oh batukku karena selama ini sering ngomong nggak manfaat, ya diganti. Jadi kalau ngomong yang manfaat saja. Manfaat itu kan ada manfaat dunia, ada manfaat akhirat. Ya seperti orang hibah itu kan nggak manfaat. Manfaat dunia nggak ada, manfaat akhirat nggak ada. Jadi orang yang hibah itu rata-rata ya biasanya sering batuk. Terus kalau pileknya itu disebabkan kalau melihat lingkungan nggak cocok itu muncul jengkel, akhirnya ngomel, jengkel, ngomel. Nah itu bisa pilek, ya diganti. Kalau melihat lingkungan nggak cocok, ya nggak jengkel, nggak ngomel. Wasta'inu bisobri wassalam, mintalah pertolongan pada Allah dan dengan sabar dan sholat. Mintalah kamu pertolongan pada Allah dengan sabar dan sholat. Jadi sabar itu sebenarnya bukan diam. Jadi selama ini ada sebagian orang mengatakan sabar itu diam, nggak marah. Jadi sabar itu harus diselesaikan dengan cara-cara islami. Itu sabar, dicari apa kekurangannya, apa kesalahannya. Oh selama ini kalau misalnya batuk, ya berarti kekurangannya di hadapan Allah selama ini banyak bicaranya yang nggak manfaat menurut Allah. Ya akhirnya ya diganti, harus yang manfaat saja. Jadi kalau sudah ketemu kesalahannya, terus dimohonkan ampun, tobat, mohon ampun, kemudian serahkan pada Allah dan tawakal. Jadi sabar itu ya kerja keras, kerja istiqomah, kemudian menunggu gaji ya. Jadi yang dimaksud kerja keras ini bukan pekerjaan yang berat ya, tapi kerjanya itu sungguh-sungguh, terus istiqomah, kemudian menunggu gaji. Jadi orang yang kerja itu kan, pekerjaan itu kan dari Allah ya, bukan dari bos ya. Jadi pekerjaan itu dari Allah, istiqomah dilakukan terus menerus setiap hari. Jadi setelah bekerja terus menunggu gaji. Nah gaji itu hasilnya, gajinya sekian ya dapat berapapun itu disyukuri. Itu namanya proses sabar, itu seperti itu. Jadi sabar itu tetap berusaha dan hasilnya menunggu keputusan dari Allah.